Damang dainang nahinaholongan di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus. Sunguninang dihamu amanami nanami nama dohoti live streaming di bagas tabi sunguninang di luar Batam. Saat matabi sian hami sudi perhaladu hakabi Batam. Salam. Ado raso masuk kita tu perminggota di bagasan Manugutun jumulu mahita martang yang nahom di bagasan Rohata martang yang mahita. Amin. Tapuji matuhatta marhitina maridde sian buku ede nomor 10 ayat sada dohot ayat 5. Rimah kita jongjong. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di porbadia, na tomo palangit dohot tanoon. Amin. Songonodo di dok Tuhani, pajujun muna maahu, laho martangi yang tuau, jala tangi honok kumahamu. Jala luluan muna maahu laos jupak kamu, molo tung diluluiu hamu ahu sian nasaro hamuna, jadi jupak kamu maahu, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita, ali Tuhan debata pargugu naso hatudusan, holan ala ni asini roham sabingdo, ubahin latarbahin kami marpungu di julum, marsadani roha martangi yang tuho. Di parbaga-baga hodo di bagasan hatam, molo adong dua manang tulu halak marpungu marhiti-hiti guarmu. Lehonon mudo napinangi do nasida. Ali Tuhan pasaut ma baga-bagami, tangihon ma pangeduan nami, lehon manatau hangulun nami, lehon ma dihami saliling dihasianganon parbinotuan dihasitongan mi, dohot dihanguluan saliling-liling na, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dehita.
tangihon hamuma sikat nipatik di mingguta di bagasan sadarion imasian Matius bidu 24 ayat 20 songono ma didok disi alai mertangi yang mahamu asa unang pola mapurus hamu di pertahunan ngali manang jupa ari sabat salinari ujahami alai mertangi yang mahamu asa unang pola mapurus hamu di pertahunan ngali manang jupa ari sabat olak nido sahatna atong rap mangidu gugu mahitalahu mangulahon patik nai ali Tuhan debata sai pergugui mahami mangulahon naho bartu patikmi amin. Mari dehita rimai tau jong-jong Romaku Yesus undukanmu pembahinanmu nasutama naisesaon nadono sami diman mudernai masailas rotai musik Tato potima dosa tanah gudangi tua dupan di debata martangi yang mahita ali amanami jala debata nami na di banua gijang pargugu naso hatu dosan perdinggan basa doho jala rodi saliling-liling na do asi niroham say marpamuati maroham di hajahaton nami jala say unang beingot akka dosa nami ay jut dohami mardosa maradupokku jala jut do husungguli hami rimasmu marhiti-hiti sian pangalasyon nami di hatam ali Tuhan Jahuba say unang paingot-ingot pangalasyon nami unang alang asini roham say urupi mahami ho ali Tuhan debata hatuon nami palua hami jala sesa dosa nami alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Tabi kima hata baga-baga ni debata taringot to hasesan ni dosa. Satok kiddo hutadi koko alai papugumongokku maho muse marhite-hite akka asi ni roha godang.
Tagan di parpir ni murukku hutabunihon buhiku satokin maradopoko. Alay marhiti-hiti dengan bahasa saliling-liling na asiaku ho. Ninna jahuba si paluaho. Hasangapon ma di debata na dikijang. Amin. Mari dehita. Turpuk epistel di minggutna di bagasan sadarion imana tersurat di Jeremia biddu 30 mamukasian ayat sada sahat rodi ayat napasiahon tajahama marsika sorin asisitong ni baga-baga taringot tuhamumulak sian babil dungi Roma hatani jahuba tu si Jeremia padua halion dinatar hurung dope ibana dibilut hurungani ninnado. Jojo maho tuau asa walusiho asa ho babototuho hata akkana bulun dohot nasokal akkana so binotomi. Adong pejolma masuk tu bagasan laho marmusu dopak halak kasdim asa gohanna akai dohot bakkeni jolma akanong hubunu di bagasan murukku dohot di bagasan rimasu ala nong hupadao bohiku sian hutaon binahin ni saluhut hajaton dasida. Jala ahu manugihon mulak akkana terbuangi sia Juda dohot akkana terbuangi sian Israel jala ahu pahotton nasida suang songon dimulana. Jala ikon gabi barita silas ni rohak kutu hutai bahen puji-pujian dohot bahen hamuliaun maradopun saluhut bangso parbegu di tanoon akan nau begi saluhut nadinggan nahubahini tunasida
jadi tersonggot jala akahitir nasida mida saluhut nadinggan dohot mida saluhut hutaon nahubahini tu nasida olak ni dohatana mertua doakan atau mangihon hatane debata jala nau peopsa. Amin. Mari dehita. Mahita jongjong. Tahati dakon maha porseotai songna hina tindakon idong atas sa porseaon di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargugun na suatu dusan na tomo palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai iman ati nubuhon ni si Maria nagabagabian sianto di porbadia adoran sohabubuan ido tuhata na tumaun na bernit di panguman ni silatus nama tetarpajan do ibana di hau pinor silang na tuhat tubanwa turu dong ditanom na mula mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamu ni debata Jahoba amanai pargugun na suatu dosani disima ibana pai mamulak sugo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea diton di porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia dohot di hasesani dosa dohot di atai na mandok mulak mangulu sugut daging ni halak nong mate dohot di hanguluan na sora suda. Amin. Tapi gima ede puji-pujian sian kor ama sahata.
Halo. Udah. Masuk.
Tapi kima tikting di tonga-tongani huriata. Damang dainang nasonia na kun namin na po sa bulong. Tatangi ho majaw tikting ni huriata. Di minggon doon na pamasaon ni huriata. Minggu tanggal 22 Mei 2022. Sudah perhalado kabibi Batam. Pasaton hamulaton ni Ronami tuhamu amanami dot inanami. Dot hanggi na pinarimot. Nomor minggu di bagasan senarion. Lumobi mahamu dongan sa porsiaw nodope parjulu sehali ro mar minggu di huret taon. Na parjulo guar ni minggu rogate manang martangiang. Topik minggu maka berjuhon tangiang. Paduhon pertangiangan wek minggu on macohot. Pertangan wek di minggu on hari Rabu, Kamis, Jumat tanggal 25, 26, 27 Mei 2022. Masuk majolo ala di hari Kamis tanggal 26 Mei 2022 parningotat di hari haranaik itu Tuhan Yesus. Napa teluhon? Pesta parningotan hari haranaik itu Tuhan Yesus mana makatidakon haporsiaon. Di hari Kamis naro tanggal 26 Mei 2022 ima pesta parningotan di hari haranaik itu Tuhan Yesus. Marpungu dohita di gerejaon songon minggu nasomal jelas bisima akayan aku parguru malua maka tidak kon haporsiaw torop nasida 50 sada halak bawa 30 sada halak parupua 20 sada halak domutisi patu-patu do opat hali par minggu ni dipukul 6 wib dipukul 8 dipukul 10 pukul 11 wib di par mingguan pukul 10 maka tidak on haporsiaw las udut ma tu ulaon na badia khusus tu na malua do akanatoras paupaton parjamita di minggu senarion amang pendeta resot pendeta Belman hutahayan MD manguluhon di minggu di pos panmingguon muka kuning jam 11 di minggu senarion amang pendeta Johnny Leopoldus Sirait SDH manguluhon minggu pukul 10 luip. Palimahon Pila Tijolo manguruti tikting di huriata na minggu nasalpu di minggu ta sarerion papungupilia tujolo dohita tupakta tudana pensiun HKBP mahita gerakan 5.000 rupiah astau kak bema rohat tabi ponopon kunjungan kor ama PHD di minggu sarerion marminggu di pos kapling Taman Baloi Punggurdo Korama PHD ni Huriata. Nah babituhon pasca PG wilayah Kepulauan Riau. Dari Rabu tanggal 25 Mei 2022 mulai pukul 10 WIB di Patupado pelayanan pasca PG wilayah Kepulauan Riau dot hari ulang tahun PG ke-72 maringanan di GSG HKBP Resort Batu Haji Lama. Paluhon tikting marbagas, tikting perjolo. Naing majalo pas perbagasom ma, yanak kon Yuriata Charles silain anak ni Amata situa mangatar silain nahinan tuhu inata Rosta Borsiamora alamat Jalan Melur 20 Bolok Onom Jalan Raden Pata nomor 10 sada Wet Bolok Onom Huriah KPP Batam Resort Batam Dohot Oroana Risa Mewanda Boru Panggabian Bornya Mata Marurut Panggabian Tubun Inata Rita Boru Pajaitan alamat Jalan Jamrut Pitu nomor 20 Padang Sumatera Barat Huriah KPP Batam Resort Batam Majalo pas perbagasem di hari Sabtu tanggal 4 Juni 2022 di HKBP Resort Batam. Songot tambahan Sermol Distrik Marsokot hari Senin tanggal 27 bulan 5 2022 di Patu HKBP Distrik 22 Keprido Sermon Pangulan Nagaktiki masuk pukul 10 WIB Maraninganan di kantor distrik.
Pasiahon mulai basar seksi perempuan. Mulai minggu sedarion di patupa seksi perempuan do kegiatan bazar lau manggoke anggaran sesuai tu program kerja alani terbuat ma bazar nasida song adalah telah mendukung program nasida. Pasal puluhan persiapan terakhir lepas sidi. Hari ini Minggu tanggal 22 Mei 2022 persiapan terakhir untuk lepas sidi masuk pukul 10 MIP tempat di GSG. Diharapkan semua pelajar sidi hari datang tepat waktu. Besok Senin tanggal 23 Mei 2022 gladi Gresik mulai pukul 10 WIB tepat di gereja. Harap semua pelajar sidi hari datang dan pada waktunya. Pasal Pusadahon namoding. Nah di hari Selasa tanggal 10 Mei 2022 nunga jumolo moding sadadana ruas ni huriata amel bor si manukalit tutup umur 4 tahun bor nyamata Henro si manukalit inata dameria uli marina bor si tijak alamat balai blok 2 Lubuk Baja Wek Nagoya tu kuburan na di hari Selasa tanggal 10 Mei 2022 di Batam tetangnya koma A1 mibu terapul sude keluarga. Pasal 10 sumbangan, na pasahatan sumbangan bunga altar di minggu tasarion, imasian keluarga Joshua ST Tapubolon Inang Boris Tumorang Weg Batam Center. Dia akan nomor sahid, dabuma di bagasan tangyakta salutna ruas ni huriata, jalabui mata bereng nadong di layar di bagasan tikion. Ulang tahun. Panggulan Nauk Tiki do sude perhalado pasatun selamat ulang tahun kelahiran pernikahan turuas ni huriata nama muka mulai tanggal 22 sampai tanggal 20 Mei 2022 di leho tuhatama gajang nyumur songoninang hai pasong saat mahita tu bagian parhepengon. Saldo akhir tanggal 21 Mei 2022 berjumlah 931.731.407 rupiah. Sonima sahat ni tik-tik ta sayang get ma di pas-pas tuata. Sonima tik-tik ni uriata mulai tema. Tapi gima ede puji-pujian marhitesian Korina Debora.
Dina maredehita lasu tapasahat lihat no muli tu adu pandelibata marhite kantong sada adot sadabi. Tunghalak na margo
Dameni debatana sumurung sian saluhutna roha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Marhite-hite Kristus Yesus Tuhattai. Amen. Amunak kadonga jamita di mingguta sadario tersurat di Jakobus 5 ayat 10 tulu sahatu sapulalu taringo tugugu ni tangiang. Sono ma didok. Mulu adong di tonga-tonga muna nama na porsuk martangiang maibana. Mulu adong na marlas ni roha maredde maibana. Mulu adong na marsahit di hamu di jo maakasitua di huriai asa ditangiakon ibana. Di dapol maibana dohot miak marhite-hite goar ni Tuhani. Dungi panguluon ni tangiang hapor siaw nima namarsahiti. Jala paheheon ni Tuhani maibana. Sesa manang dusana mulutung adong diulahon. Atong masih topota dusa mahamu dohot masih tangiangan. Asa malum hamu. Namar gugus itu turo tangiang ni partigor molo di haburjuhon. Jolma dosi Elia. Sabakko dohot hita. Gugude bana martangiang. Unang jolo ro udan. Jaladang ro udan ditanoi. Tulu taon ono bula lilingna. Dungi diulahi mamartangiang. Jala dilehol langiti ma udan. Dungi di patubuho tano ima parbuena ima sahana. Hamuna karuas ni huriata na inaulonga di bagasa Tuhata Yesus Kristus. Minggutta sederio di guari do minggu rogate. Nomor lapatan martangiang. Berdoa. Asal katana tangi. Tadi martangi yang jadi untuk hari ke depan jangan lagi ada yang menyebutkan martamiang. Tetapi tangi. Martangiang. Asal dasar katanya tangi, tangiang. Mulu martami mano basi pilih bigu de boleh doko kamu martami yang mahita tasobba masih pilih bigu itu artinya ya saya asa dingoti martangiang tu de bata dang martami yang mulai doko tami ima bersembah ke Allah bal jadi taringot tu na martangiango nak kainang do tamu nak kamang siswa ada dua martangiangi. Sepertinya dua itu tidak membawa manfaat kalau tidak terlebih dahulu kita untuk mendengar tangi. Duluan dulu kita mendengar suara Tuhan. Baru kita berdoa. Percaya dulu kepada Tuhan, baru kita berdoa. Jadi dengan torholan setor martangiak kita, orang banyak sekarang berdoa dan bagus-bagus, indah-indah doanya, tetapi dia tidak mampu untuk mendengarkan firman Tuhan. Itu adalah suatu kesalahan yang fatal. Jadi saya ulangi, ikon natangido hita perjulu di hata ni debata. Baru pe mangilih-hilih mahita di bagasat tangyang ta. Tapangido mamarhite tangyang tai. Tuhan akan dengar-dengar dan Tuhan akan mengabulkan itu. Jadi janganlah selama ini kita tidak mampu membaca firman dan mendengarkan firman, tetapi kita terus berdoa. Nah, itulah yang kurang baik.
secara personal, komunal. Didok di bagasa turpuk tahun mulu adong hamuna na manaon na porsuk menderita martangi yang maibana itu adalah personal, bukan sakit flu, bukan sakit covid, tetapi dia menderita karena Tuhan Yesus, menderita karena firman, menderita karena Injil. Dia berdoa. Karena itu adalah tugas pelayanan untuk Tuhan. Banyak waktu itu, waktu Yakobus, turpuk tahun, dan bahkan ke Tanah Batak menderita orang karena pemberitaan Injil, karena firman. Dia berdoa, dia akan dijagai Tuhan, dan dia terus diberi semangat untuk pemberitaan Injil itu. Namun, kalaupun kita sakit, kita juga menderita, sebaiknya kita mendengarkan firman Tuhan dan berdoa untuk memohon kesembuhan dari Tuhan, supaya Tuhan mengabulkan doa kita. Sebaliknya, mulu adong do na margirang las rohana, umpamanya dia berhasil anaknya masuk perguruan tinggi, suaminya atau kita naik pangkat, hasil penjualan kita beruntung dan lain sebagainya. Didok dison maredde baibana. Artinya saudara-saudara, supaya tetap merendah, unang gijang roham. Banyak orang berhasil di perantauan ini karena keberhasilannya itu jadi gijang rohana, jadi tinggi hati. Itulah yang disebutkan di sini, maredde maibana. Biar ku baca sama kalian. Mulu adong namarlas niroha maredde maibana. Artinya mengangkat pujian itu kepada Tuhan, karena Tuhan itulah yang memberikan berkat-berkatnya atau memberkati seluruh rencananya. Maredde maibana, karena Tuhanlah yang dimuliakan. Dang alani keberhasilan mi dang alani hoi. Kodlam serek marohana, merendahlah. Dalam keberhasilan kita semua harus merendah. Dalam mudarong namar sahid di juma situ adinna di sing. Itu secara eksternal, tadi internal na menderitai, eksternal mudarong na menderita manang namar sahid di juma situa dalam hal penatua, bukan situa yang kita kenal. Penatua ini juga bukan penatua dalam arti bahasa Indonesia, tetapi apostel. Asa ditangyakon, dibuang mamiak di dapolhon. Iman Nabi Nuh ni berek kamu tuson Nabi Nuh ni ke gereja harismatiki. Ini adalah minyak urapan nenai. Dangi ino ni minyak makat doi. Dioleskan mak, didapol mainna. Apa tugas daripada pendeta untuk mendapol itu dan mengoleskan itu? Tidak. Artinya dalam bahasa aslinya Roma duko di Papua Roma ditangyakom ma di bahima perpadanan nabadia. Itu perjamuan kudus. Di lehom ma sahak mai songonan idok na tabatakon didapol ma sahak mai tu ura-urana sahak mai nang tumudarna dok huli-huli na dok sibuk-sibukna. Jadi jangan ada situa ibu mi anol la sidapoli makai nai-nai tiba. Dungi bama tarifna, dungi gereja yang lain ini minyak urapan bisa dibeliin na. Minyak urapan apa? Banyak di Jakarta membeli minyak urapan. Minyak jelantah doi. Tetapi minyak urapan yaitu kehadiran daripada gereja
kehadiran daripada majelis itu berdoa, dan ada di situ yang diberikan amanah, yaitu memberikan perjamuan kudus. Ini itu urapan nih. Dia mulong salah situ non ikon ilem madibana buli-buli doh, buli-buli botol, ang may simiyak, baru mulong na marsahit, nyobainin na. Kita jangan beralih apa namanya gabi dibuat mau ada aliran karismatik pentakostal imam minyak urapan dijual. Dungi Roma musea kanasingi dibayar manuangon verbal dijual. Natinggilah jolma tu kesehatan, natinggilah jolma kesehatan. Nah diakui mangihut bibel tau dok pura ni hapor seotai ima tu rumah sakit medis. Molutuk tapanga piaka bulung-bulung itu adalah merupakan suatu sarana tu kesehatan tersendiri. Alai dang ina pamalupon dang miyaki, tetapi Tuhan campur di dalam perjamuan, dalam doa kita itu Tuhan yang memberikan healing ima kesembuhan ini. Songo padidion ni do inangi. Adong di boto amuna padidion na di selam. Di usop tu tuaiki tu sungai tu kolami. Ada di seperti gereja kita Protestan di son percikat do. Bukan air itu menjadi baptisan, tetapi air itu yang ada dalam firman, maka kita sebut itu baptisan. Kalau tu bibana ngadi mandikat di rumah sakit mengna dijabu. Apakah itu baptisan? Bukan. Alai air namar saur hatani di batadui uban natadok pedidion masuk dalam kerajaan Allah. Songonido muladong namar sahi di jo masih tua penatua manang apostel manang pedida. Na perjolo dihubasi ima martangiang. Dilehom mamiak na didok na dison didapol honin na disi dilehom maima perjamuan kudus. Inilah kehadiran gereja atau Tuhan Yesus kepada orang-orang yang sakit supaya tuntas untuk hari ini tentang ini. Jangan ada dicoba-coba untuk mardapol. Dumingkat doamu namang ibadah modang adong songoni kebiasaan. Harus ada kita dari ruas amang marsai donai ngamatta. Tanya kok kamu na jolo. Amang marsai donai natta. Tanya kok kamu jo mulu dangang tikimu sianima. Mertanya kamu. Saya sudah beberapa kali berdoa baik di dalam negeri luar negeri merhite-hite video call nuangon. Manang merhite-hite telepon lopik matangami martangiang mahita. Karena jarak. Haruna marsai dangulu hamu pabuahon, apalagi make berhasilan muna dangulu hamu pabuahon dohot maredde. Kan begitu. Songo si Elia mak, ima si Elia. Songo kita di bana jolma songo kita di bana ninna si Elia. Ala ni situasi kondisi di Israel hati-hai. Nunga marsoba nasida tu debatasi deban. Mereka sudah menjauh kepada Tuhan. Ibana songon naposon itu hani martangi yang maibana. Tetapi dia mendengarkan di satu raja-raja lalu dia mendengarkan suara Tuhan. Tangi ibana suaranya Tuhan. Tetapi dia berdua untuk menyelesaikan persoalan ini. Martangi yang maibana matangi yang na. Ini ayat tadi itu inang. Ali di bata unang jolo baijo, unang jolo paro udan ninna. Lau soro tulu tahun untuk bulan. Sehingga kering. Tanoi pe muse ngamagar-garbe. Tidak bisa lagi menumbuhkan rumput-rumput atau tumbuh-tumbuhan. Dukoni bereng ibana mulai sadar jolmon Tuhan paroma jolo udan. Di paro dia batama udan nih. Itulah kuasa daripada doa. Jadi mulu dijabu hamu namang do tamu naenang ada internal
pribadimu amang martangi ako jolo. Arong nang masalah huadopi. Hoy nang adong pribadimu martangi ako. Arong nang masalah hupangido. Martangi ako tutuhatay. Secara komunal, keluargai, amado ina martangi yang majolohita. Tuhan akan mendengar. Nah tua-tua namin yang dituba. Tetapi dua itu harus merendah. Kita harus juga percaya hapor siaw ni paluaw kita. Una sa holan na mangido hita di kanyakta mangilik-ilik tu debata. Marsobah hita tu debata. Kita harus dengar-dengar suara Tuhan dulu. Karena dua kita itu tidak akan diterima oleh Tuhan kalau terlebih dahulu ima mendengarkan firman. Ido badai dokoni martangi yang mahita. Tangi baru pe mangido mahita mangilik-ilik. Songo si Elia ditangi honi bana do hata ni Tuhani. Suara Tuhan itu didengarkan. Songo si Jeremia epistel tai. Itangi honi bana suara ni debata. Martangi yang may bana. Haduan mulumulak kamuna siya Babylon. Tu Jerusalem akan nauli manon ingana muna dison. Itulah hasil daripada dua. Kekuatan daripada dua. Kuasa daripada dua. Melebihi apa yang kita pikirkan. Arong do dipikiri hoa inang do tuamang. Dua secara pribadi. Dua secara kolektif keluarga. Dan dua secara universal. Jabu. Imana ni dok ni situe naking na maragedday. Itangi ho kamu na do hata ni paragedday. Ima tangi akta secara menyeluruh. Iru bana saya orai hamu martangi yang dihudulam munon. Naking salah satu contoh tatopoti madusata nagudangi ima hatata. Nasida memabuani itu adu padi debata bahwa kita berdosa. Alai nak kolat disi Roma nasida naking baga-baga ni debata tarengok Tuhan dosa. Kita harus yakin. Apa Roma jolmai palu amat tamma. Aduh. Keyboard nai toroma hita. Ya Tuhan, hapuskan dosaku. Besok saya mau pergi na. Tong si tonga-tongai martangi yang ibana. Itu hatai pidah abayon. Mulu dua pribadi ima di Jabumbai. Atau dua pribadi di gereja ini, saudara harus lebih dahulu setengah jam sebelum masuk ibadah ini. Mulu di tonga-tongan ibadah odo. Dengarkan dari sini yang memimpin imam malim, tangnyakta. Apalagi menon, mula mahamu di bagasat dame, jalo hau ma pasu-pasu setu hatai, di pasu-pasu inna penditai. Toromai tak tai deh ma amin. Baru habisi hudul ma Tuhan neng masuk sekolah nak kokusuku inna. Nah dia do si bikin ni Tuhan ni, ngali dokon amin. Ibu toha muda do artinya amin. Oh lu ima tutu. Saya sau masongon nani do mi. Papos maroha mula maho. Jalang mado ngami mari di songonod dah. Napola jolo ringgas masih jalang songonon. Lu bajol sa taon kita sonon to tuau pe basonon mau majalang ate. Ale mulok sila no muna betarna mo tang unak sono. Gabi sudat. Mulu orang masih lihat tua bayi, tapi putih, tong do bayi nok putih. Ale mulu holat jalang-jalang sono do sono mak. Ate nang singer. Ale unang majolo masih jalang kita kainang kamang ate. Cukup masuk sonon. Ai tapa garang-garang dirita, name metie do hita secuil do hita di hadapan Tuhan. Apalagi di bagasan. Aduh. Kofiton. Nuang Korea Utara ngai jahamu nanoni. Marmate ya suri colmainoang imala ni kesombongan nasida nasadilingon. Itu adalah suatu negara tertutup. Sekarang porak-poranda ala ni Covid. Holak kalahiman wang negara diserang Covid. Dan berdaya kita kan, dan berdaya. Apalagi mahati hebonanai, holak diboto
Covid tibana terus ambulans. Keo kina magu yang au na marah bisonin daro ado. Mau lihat ya bersyukur mau mertangi yang merendah ma di paluasi tasonarion ipas. Alani jol masih pertangi yang mahamuna. Na merendah mahamuna. Maredde mahamuna. Alu nak inget den lahoni congon rope udah potir inna dang mebiar audisi tangiang do si pangasahonot tujul debata asa diurupi tua jauh bamuna je mulo deborar teh halahon mula marjamite si olak kamu maredete cukup kamu kasih tuon peditare soti cepi marjamita asai si hai maredde ni muda so tabu bigid de munai tabu si ana marjamita dah udah nama dokon tang nama muji-muji merendah emak alanido kuasa daripada dua melebihi apa yang kita pikirkan, tetapi supaya itu berguna rajin dengarkan suara Tuhan. Amin. Martang yang mahita. Tuhan mau lihat ma usob baho kami na pungon nama dohoti ibadah minggu pukul sion bersembah sujud hudul lohami sudah itu amalopit tangan nunga hutangi ho kami hatam wile kami maho leho magugu hai pason mulu dong sai di pamatang nami pamalum ma Tuhan leho magajang ni umur mulu nagaledo perguguammu sonia kada dana pena marsekolai asa sari honommo leho nombe bisu apistara bui berai cita-cita anak perguruan tinggi negeri doho tuaka napi naksitan ya rohana sida pergugui na toras cukupkan kebutuhan akapar karejo pe mamaso-maso mahon nautiki suaksoni Tuhan na wira swasta pe bisnis di perusahaan nomor 33 polisi tentara sudi ma Tuhan utangi akon mamaso-maso maho macai gudang haperluan nyaka keluarga waingon mardumu tu para anak konna doa hi pasonna saya sariho mana sida Tuhan situa solider sinaga na marsahi nuang di rumah sakit awal bros topudo sahiti Tuhan mergugu ma tangiangon sianom ma hutangi akon ibana saya malum ma sahit na itu amanak sahit dia pe ibagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus pamalum ma ibana paso-paso maka ubah na saat tumudarna tu pamatangna tura-tura na pasuang may Tuhan sibuk na do huli-hulina jala pergugui na nami buru sinabela dohot anak kon na do keluarga merawat si tua na posomi saat di homa huriamon na kaparalado pesaluhna homa mangaramoti do mamasuk-masuk mari ti Yesus Kristus calo matangyangon amin. Amuna kadongan marede mahita hu matapasa muse piliata. Nama
Matoruson tu ayat 2 jongcong hamu. Liutus di batu pahodia, panolopi dataniku di sagamu na Tuhan, mengauhan pembahayanmu bina marsi tahun nada unang lama liraku ngomong masa. Tatangnya kemah pilihanon. Ali de batama namin na di banua gijang, oro aroroan ni salut si leo nadinggan, do nasa ulibasa na mauliutus. Upasa tami ma, siya nanilihon mitu ami pilihan nami tuho, sa jalo may gabi wap na kutsus di julum. Pasu-pasu may jalaramoti, asaw para siya kami pilihan o patibulo na rajaw mo ni tonga-tonga ni Huriam do di Portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti toddim, asalam utadami gudang ni silihon-lihon mitu hami. Asalam kira-kira kami madok moliati tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana dilehoni, kondiro di mataku. Hosana kagaki, rodi salut ataku. Aliama namin na di banua gijang saya pinarbadia maguarmu, saya Roma harajaonmu, saya saut malomoni roham di banua tongosongon na di banua gijang, leon matuhami saya dari onang uluan siapari, saya sama dusa nami songopanesa nami, di dusa ni dongan na merdusa tuhami, unak kami tugio tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mahamu calo hamu ma pasu-pasu siat tuhatai. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakot Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaorhon madamena tu toddi munabi. Selamat hari Minggu madi hamu saluna.